Karibu sana ende umancho murigereria kira bono twasaire ase keng'ese kerikio goche korigereria amang'ana yobomo bomogusi aiga ase orogongo orwagusi ande buna konya nakomanyiri ntobwate abageni iga ase studio ekero torachie korigereria narariaria agenderete ase orogongo roiga rwagusi anene mono ase ensemo ya siasa nabo igo amagenderero abageni baito nabo baraiga ase studio igo nobwateria bagaria bene riogosang'ana into nyakobwate nkoboria nabo igo gosanga ekerengereri kiao abo mwensi nabashimire wakire na kimwabokire yadokire enkosa korosoro mshwa Darius manya mwacho murigereria ningo wasene mona naraga kumanya munyori ningo na wewe kumkio gukora. Very good. Yes. Wausiba mindu mwensi biase mwabeta nchasa marieta nkuru kumasoti ongo Darius abantu abange bamanyete bune mbulembe gonde kisi UDS Secretary General nande bwango igana ewa orai woko bwabona gari bwe constituency ya Bonchari twachira bono mambia tunyara ko yarera mangana yo borai ninjire bintu bitakera kolekana sorongo bausi ya mono murali Embulembe ego tubobe Ogo tubake kero kio murakera mbia mona sana naende karibu meiye studio tukerara ase umushime wa Angoinyi ereta riao ase amarita awonsi na boigo ninkio okara mbia mona sana mwanjo motegerega nchasa amarita ngoro kwa Eric Angoinyi Orangi Seitomarani professional engineer mu accountant inde lakini ando mwana siasa ande na bodi chukura ase award ya Marani kule shaira cha 2022 ende mkego chikambora ande bado ende ngoja katamatore asa mangana ya siasa ego wana njuru mwana siasa ande asibono ega na ande ngoja ande nakora mangana ande ya kasi asa mangana accounting ya professional no accountant ngoja ande nali lipta chive tali chive soko bara ngoja na sangina bongo para Beyonce na bongo para chibese na bongo ngoriya malika na ranga ngakicha chabekwa mbia mona sana naende karibu ase studio togochaka ekiro tukurigereria aba raia abange kurase orogongo rwagusi bachakire kurangeria obwomogusi togochaka na umweshimi wa Angwenyi oroche ingane ne nyare goikirana mbia mona sana oiso ko nyarobia koruna siasa ya chagete bija usia ya chagete kwa muliro cheguruna kayimanya itangani kabisa na imaide ne karongo ronya chae atenete ikero kyo president na roche ngente tangani kia bete kyo kurangirio bo mugusi andi skoliye libia ngakielya bagusimba achitamo sana bakakera ondinya chae chukura akaba na mbasta sense kala ba wori chukura ngakire ndega babubure no our former governor James Ongwae ande batamete kurangeria ando bombumu gusi one of the first devolution chukura checho tangani cha devolution cha ngego chwakwa lakini mwana sengencho ya twale ta lot of rifts techete yokaraki techete koba kama ngabona abantu ba kuva mu mulengo wa serikali batakire kubumba namo linde libaragire boka nkebete bija lakini kurueli bono abantu baito bangere koruna serikali ya mangana devolution ya jite abantu bakole public participation bamanyire ngaki ibintu byese bikobagwa na ki abantu bagenda ko nyora resources wajase kwerende ki county chama ko from the county chama to the villages abantu bamanyire ko bakorora oiso kurigereria ento yako gara egente gyaje cyo mu gusi na sengencho ntubunu mu gusi twabere treated as serikali yeyo ituko ndiri serikali ya Kenya na kwa sababu a permanent secretary this is the only time abagusi tutabwati permanent secretary as serikali serikali wonige genderete appointments iko majira every Friday utangaza walenga tuachorero kile bige kere kwera okonyo waranga ekaro ego tugia choru from the Luo Nyanza ego ba wasi mungo wono Nyanza akorere banyorere na kieko gera umugusiye buri nganki kieko gera ekere bintu ne bigo korekana ningi tutali gutokera ororo twacha kana leo tutali gutokera as appointments na privileges ya serikali ngwa romo ne mwenze na ita kusongo gaira
akasamba inyama akasamba chibando akatoa mochere akatera kasongo akaturimbo kamata iga akabichube sororo akagenda Siaya akarua rorege tigi ya 500 million akaswara sumu mate akabukata akabeke ibintu byuko cyane araba kachipari chincha beko ngaseti akagenda Western akabera rama tukatano paka akagenda mugondo akachikotuye mesie kora lakini yakana chitubusia akatere tebutukubwa akagenda bone abagusi batebiringa ntoke kugera umugusi atari ko tokase those privileges nasinyo tutali hamo lakini kwa ngia berenga bono tuchamo tukwa niru geyamo andi turanyanga waki tukurigendo andi sikunyura kurutu chaka wo chamo iga twatakire kurangiri unga bono ngwarra mu isonde karutu wali kama tanga nyamira bantu ba serikali bataka tanga none blogi bya tanga PS muchumurigere murigere liwe igo bo mubo ko bagore ariko ikabobe kyaro no mugusioro rirenga turi segregated igona bubukanyara gwikirana gwikirana mbia mwana sana mheshimiwa Darius opo mubo mugusi nenda utiranya gwikirana usene kerengererio kya bantu bene umuraria egende kumanyeta abantu abange babere bakungainwa gutumeke gende kengobo mubu mugusi egere gwikirania amagania abo yakebene ndikebe kasege gusi asenge ncheka rukurigeria umugusi muntu tayona kwanga murengali oye muntu tayona gukora gendo keke muntu tayo ona kwanga murengali oye ribwe komonyene amangana aya abarayi bachorire hakuminyoka agayi gakono gwake kokona gukomonta chisuguringa ngabono tuarete umuntu ito ngabono ne into twisanire I think ke umuntu isanire you don't need to announce anywhere tugona itigwa ke nanginga gwisanire igo elinerio kibawaka let me tell you ko umuntu isanire okorere ndokeke murai itigwa ke nanginga bono isanire umurai gakuimachu murai yakorekana nande ko murai yakorekana kuru asekero keria takire go chiko choru se kugamba akobe blessed n'abantu bonse yari asako chikugamba ndeto ko umufana ekero go cyuburai bwensi ndo umufana bono umufana bwe president yagwamba bono ga William Ruto ekera chagete ko kwana n'abakenya nganko bari president niko liyare kriyo president ko nyatara atura no president yatagete iga assume tyo murenga ali oye yani ekero mine tyo murenga ali bumwana siasa nkali so basa korendo keke akurwa asakurwa ekero kuru seino unabono kwa mfano nyogotete ko liyo bo president ko Mount Kenya iwo kwasi mugendo nkeyo gutena abantu basi no mbatakiri kukwana mangana yunga kono gwaka jisugulikira lituko nga ntotakiro kugamba nyagito itona ero kugamba abantu gende ki barakire bakire buna ekinege ntomotagete n'ekinguru nege kuba ejiko bakonya imwe mu bwato bugesako ekero utagete konyore gintu igo ko make sure oikera abantu abaho baisiko abantu baisiko bakwembrace abantu bamino bategerere abantu abaho bakwembrace buna bono to embrace te William Ruto kurwa William Ruto akabe embrace richinsemo cheisiko kerasi akabe embrace Mount Kenya abantu Rift Valley bakirete ikamenya ko chago ikeke bone gato korosi ribo sani kenyingi agaika paka sune kabonjali akanyore mbura agankwane agantebye mbura mbugate siya nari naje to konyoro puchini ngoma tenga nejendo abantu bane mbugwato muchanda abakonya maji ngamuikera ekero abantu bayiboira asege saku toriko na gwakire nangyo murengario itu ndoma ito automatically ngonya toreka amangana itanka otokorangira nibo tuko twakarendo keke twakwana aya bagwake nangia barayi bachorire bagutangaza nga Matiang'i nga oisanire ko be president. You don't need to announce nga Matiang'i oisanire ko be president. If Matiang'i is a presidential figure, is a presidential figure. Asegencho inchirinde teyo esimbera arukuru walide de kubate gechure echake kokura kurumuino ngaiju. Nebwate gechure ekyo. Te kubate gechure. So abaswahili bagoteba nga simba mwenda kimya ndiye muranyama. Igo chiko nechi chigosari amariogia ya babwate babonyo ko minto bakona gwake nangia kali tukonga Matiang'i 2027 pakiga banechorire musike simbara atya gukura nga kabisa ngabona Matiang'i to nairo isanire tinda akana mheshimiwa abaraina bange bagukwana renga ababaraia banene bono ngokwana bagukwana opinion yabeko ba capture from Kisii region ekero ngokwana igenteke igoteba nga bakero bagukwana igabaraia babachorire nabo news yekobwata mono ekero bagutangaza nga Matiang'i to gwakero president 2027 igo bagusaririo mugusia senchiriji 1 inchirate yora tangaze nga bono mukabwate presidential candidate ye ngao 2027
ne serikali iri in place bono iga ebwata magendereko baletera for the next 3 years mugusite yo ekiri 2027 otenanire kuburie kirugu atenene kuburie kirugu atebanga abana ba minta bagusia matatia ya mumbwatesie embule mbendere ne Kenya tochake kongora umwana uyu Mheshimiwa kirugu kwandire serikali koleta magenderero amagenderero narachaki iguna national government ase orugongo rwa Gusii okonyoranga airire egekago kogotabuka ntobwate nari kari uko onya koro muri kwa mangana mwaro mutandao nari kari uko mune secretary general nkarikere president yenyene inkamotebi nabara abigorari nabatanyare kora ibintu bigenderete Kenya gimakiagire president tari maraika president rumuntu mwanya bantu bunintwe nari kari uko inkamwereza kuruguro ki minister chiaye chisoke kiereza abantu bana otumekirwe kibesa bakorete ndokieke bori abakenya bamanye inkamurikana ngateba ke areso kitangase buni egusangari kibesa kiromutiye onye minister ya education yugutumika gochumusiko gamba ngo temali sana ko minyokare Kenya na kugereza ibintu buna ereste musundi kibesa jaso ete gisakona mini first year and second year sabana bali university aba kwenda abawaziri basoke baereza mwana ya serikali so that aba Kenya bamanyanga nonye payslip lipeko finywa nonye chibango chetu cha chirigo aba Kenya barose kibesa cyabo cyo gora ndoke chiko genda nimbo mulengo bwe serikali neje no Kenya ngorete gendo neje kwa kanale tax we need to know this information na kige ko ra tokotebanga serikali ya Kenya abantu mbaro bakoye korera emirimo babwate gento kuruke sabotage kurwa serikali yani abakoriye emirimo be serikali batari William Ruto babwate woslo ase serikali either chipolisi nchiro chiachire chinya kitete kugenda mangana digital kuna bono kwaro je president yakurite ngatete ko digital when people go digital ige minutinga ebintu byose bikonya byabere bikogena manyo biko biswa bono biko nyara kubiswa iko bikore gento kike bikabirorekane amanta abanga bakoria mirimo bange prominent be serikali igo bandete kupinga chiseri icho nazingi cyo bakupinga chiseri ichi mbata gitiko soka open ligo tangaza chisera che serikali chigo chigosirio bokurumi chigo chigosiria ebotantanu we ni boye serikali na kige kogororo che gosiro ero ase serikali nari gete ni rube bono mo secretary general mo acting secretary general UDA county ya Kisii ngatebe president Koranche tebi aba minister ba make sure je department chiabo abantu bakorire mirimo nari gasia rokana nganere ase serikali lakini mheshimiwa igatia magenderari umurai bwensa umanya na chakiri ase orugongo rwa Gusii konyoranga nare akwamire gusakuiregeka ninki kiagerera yaiga agenderete kwene kiwa ekere coach contract ni chishide chi contractor konyorere contract ko apply ya gwegasi itabwati capacity tabwati chibese chisaine egere gokora to the as percentage kirieta kirago ikieke gwango korangana ni agreement ya contract ago ikiamanya kwa uchibese giti bono kwanyoranga chi contractor chigo straight kwanyoranga maybe ga etwedero ni asanga agakora tenda asigiti tara akanwa au yikumu inanya bono gokonyora chi contract ekerata bwati chinguru chisaine chibesa na bago driye gasi nkwaraga president ekoma na ga cancer center ego tebenge contract yinyo trio kolega sia sobwangu nkoli gitorenchira ya advertisement yekurwe contracting abe put in place ekolega sia sobwange yikwate capacity yo kolega sia mbuya mona sana to kero ukorigere konyoranga abarai ba Gusii mbare barorekanire ko bagekana batabwati umusimamo ose batabwati gukwana okomo ninki kegerete abarai bagenderete ko ingusa abande kero bakurangerio morembe mbare bagenderete ko ngusa magere mochando ne chi interest chigo difa abantu mbaroro batagete gotoki kugosa no mbara akora kindi for example mu bagarikana ogo chirega abarai mbaro bono buna nchembura na abandi batagete nsira atulia sahi abarai bonsi bachorire Kenya bono bamiri ku Gusii bakwanire serikali bayetebinga you are the government of the day kumuranche tokonye gintu gikubwati eke neke munabone darache cyane tabantari nyamachi bibona ine unabone para konya ya chakire ko bekwira ase o constituency ya Bonchari kuri ituburia nyabaru kwenda nyangiti agende ituburia bo basi epari konya ya bekru pakke ekwere ndesi miti ya tachiro nerore ya guchaka ko bekwe erambi emyaka bone tate guchikoera epari yetegerete erenchera ntua tagete bono guchaka gutangasire serikali ngana indi ngabono ntukabwatu muntu mwao tuguchakoreta egere serikali inu moisaini igo tuwata geta barai bonse people no batige interest abarai machano igwa bodi bombo division sigo kole nto gego bwati abarai mara bagunduire gusiga igabatari mere dade bagunduire batakire gukure rukurwe binyoro mbari gasi so enchera yo kabanyorire ingekero bagwa toro muntu kuruso obonga ba urate kwa kuru president ngabagwa kuru chinko ngabai gwa ko akira matiangi nangi
ngamatia nyoisenire bona ya tocha kwa chikura 2027 ngamba kiruchi kubi ngabona babe president ngone ro support mugusi egere bibe kuburi kuchipara bibe kuburi kwa magendera ikwa bori ngi bago dire ya magendera bibe kuburi kwa mangana ya machi amajogo chinya gitari bibe kuburi kwa abana bumwate bete bago chakulikwa county government ya ngai barikirwe. So those are the issues yokonyoranga omonto division kiaso waiga oyo marengerereti atangaza upinsani egera be president n'abana inchi nonya tarakorake kwamanya konyori timu ende bune mbura n'abandi tutagite nsira atulia. So tati turanyora magendere myake yego jerenda etatu tigigo cyo guchomo erio omonto minto karate nene kage tokumburi ngaki yagwataka egwataka tokubwate siga koraiga bonoiga tigabono tutigere ntutwana kominyoka mabukiriru ayakora gendo kie minyoka isiku mbia mana sana ase omweshimiwa angwinyi ingi kekerete aba kusiba bakororokana bakonya kubagekana nonye chinga kibune chigekero bakorangirio murembe ntagete kwanjira na no mtomo so tinga kiganta yakugara bakubagekana ni interest but ngere yasire nchire ngao interest chire kabiri mbali serikali kama yataba kupinga serikali kusoba kukona kendi gions osoko kosoe serikali privileges zile bakona kwa serikali yako ndiki cyakutokire mbali aba bono bari kumuina abari babwate mandate kuri wasaba na inji mbaba promise tiemeremo mbaba promise ti una bono nda ko example kwanyora the constituency yemo ibugate ebirasi biko kachuko senten iye ndi bugate bibere iye ndi bugate kemo iye ndi tekore diki tebugate kulingana bunana ngaki okotenga serikali bono umuntu rucho obe oire karasi kemo ukwaga cha constituency mweshimiwa igo chivesa cha magenderero chikobwatu ko cha se constituency nchire ngaine wata ebintu mbere biko chivesa cha CDF bakwa nje nchire ngaine lakini besa cha CDF nchiyo kora kirenda besa ya CDF nebekera mi constituency tekubika so okonyore constituency ende ebwate chirami goseni sana chira tawaraki kolemwa eye ndete kore teki tebwati umuntu yase epara yerami ekole etari kole musobo ogenda kukwani umuira se para yame koraki ekolemwa mana ko chumbori nangaki ayende ko mujumbe ono mujumbe era ndete kole machi para chirami ayo ndete ko kurura ne kera kitagaika ngakirenda kwarede ono muntu buno uyo ekero komotebya aso mulengo bo kwaniruga yemo ekumachikoba ekonwake ekiagara ideologies chabo nchikora diki nchibweka ini ekene kene tekatangani iyo tuyaka bene tuwato so personal interest siasa uno yema yete ne game sa mbara roba in politics because batata go to development but in politics singa batata go serve their own personal interest if you have not scratched my back I can't scratch yours. Ono kwanyora ngumuntu uyo agenda chiaye nchiri kubegana na ichi aba but most importantly egenda te rift ye egotoka and rift bise bonyerigere ruya nabantu barase serikali ime nabantu batagase ase serikali ime nabo bakwana iruge ngao na yente kara bakwana chiruga chingao is because of the interest in this what sense I've told you nga oyakata nguruburu muina wanine paranya na irugo tene mana ko chiriga te kwa kere very important kikia stall projects there are a lot of stall projects in national government chile across Kisii okende gari sironga bakwana bakunye ngora ya marero bagenda mwako mwima bakunye yende bagenda misi the president yo komanyene igachaka tene na gase cancer center akarwe notice muntu ya gachora matukata tu tanya okora kendoro okeroko genda kuchumata una wana sengo korega si western mate gari na ndingo wali geretu nonyene serikali ya begete notice chi affordable housing chi aidide chibona to taka okora ki koniwa. There is no single unit in Kisii County or Nyamira County erete ko chokora ki lakini okonyora ningi kegerete bikwamete egento kegerete bikwamete ngeri nanga ki intue eto chaire unaba kusi. That is why we want to come together. Lakini kwanyore serikali ero nerwete yachakirio murevu ti project yechi ningi chigo kwa merekero chekire usire nanga ki project chekora politically barwe project watu kangaba kuzi wachakire watananga ki rena no mwarwe project aye mwarwa kamo amoina barule kusenisa nisa tu ne yamoya ndasiro ningo rindo bachaete ingi wetogote bangeto chaire eto chaire na serikali nene lakini serikali the same government ni rekwera na amagenda dae there is what equitable distribution of resources. It is enshrined in the Constitution of Kenya. Ekaroko in one area we've got 5 projects still ongoing. In one area we've got a project here yamu pass installed abu mugambi ngwenyi mwe karangari ono rieli une karangi
ndagete ngotebinga muntu taiyo Kenya aba gusimonywe muntu taiyo Kenya ngwenyo minto ko egwe biashara ngase nginja abantu be rogongo rumbangire atebi kungadire go kore gasi yuko ri kwanga abantu barachandika no business let me tell you njegete kila we want to be very factual abantu abagusiba minto bamenya na kimwa akora bya mwatorange itocha. A problem error is the capacity of the contractor to deliver the work. The first time possible. Aranyare gukore gazi bwangu akanukibezi cyangwa cyai. Bona bono egasi yasironga ni manyete. Omonte contractor gukore gazi sironga ni manyete ki project yabwata ngeisanemo. Abugata documentation chingiya akogenda tender. Ekere evaluation yako koru properly yatoka nero kolete ndokie. Nero win is the best. O win tender. Lakini kwanya oranga etena nirabwata asigeta ite gusukuma akure akanwe agenda amenya gusukiriria kwanya ore yenkabwata asigeta ukurire onya oranke urazukiri buno yatebe ngeye ngore kuri mweyemo ireke. I want to disagree with you, madam, on this note. Diana akoro because look here, madam, there's one thing that come upon you when you know he's my best friend. Look here, you know, I mean don't be not that you have a show mine. Ekero awarding a contract, you know, I'm an accountant. A man could get a document. We don't look only documents. We do what we call background check. Omontoyo, ekera ito project ya segeti, makia ya korete. Omontoyo, a project ya bwate bono ya, makia ya korete. Report ya koreki, yadi. And that is the final report. Eko omonte tenda. That is. I knock him out. That is. But 6 projects in this country. No. Number 2. Is it by coincidence? Ngagusiaro. Abantu bakwe which project they were stalled while the other areas the project yikuru which yako number 3 the president biko mwenye kacha Kisumu akanyole omuntu to contractor yoko me para koru mambo leo echiko kana echiko sio kaga limo ino bonandi o stall the project igamugututa amutirene tioro yotu arenge akamatebya umuntu yagende the president kagenda mumiyazi akanyole umuntu to contract yiko renovate mumiyazi sugar osaliri akamatebi maneno ngati ni tatu aro asa janga kiakora Mheshimiwa mwate utara kwana Mheshimiwa Ngwenyi ekero ukurigereria bona emirobiri iga yabirike gukwamekera sekero ingi abarai baruba korire gusena inkwarigetie ekero gekiga kyo obo MCA twanyora ningi abarai bakorire rote kwene kinga ingane igatiri gochikogendera gusama gendera gendere gukwama abarai baito ekenegiro enteke mo yote kama bekamo warore in many occasions by the state house pause baka wale bakupinga serikali baachire muna wana lika represent yalo chocho si mbande the state house among the things by discussed to now installed projects kwa hiyo madam among the issues that discussed as a parliament and as on the state house ne installed projects state appointments and how mugusi out to be treated in the government batemire kokora ki kogenda korade bono na ndu twatu ko usually ili lakini ranga tabanga it is by coincidence or it is by design aba yuto batemire bono kumuralia madilta ndagete ko tebi umano minta manyega njoma dena contractor njena contractor njeno mundo kole biashara zo ni no mogo kwa mia magendero bono ekimechande karongu kwana nganki ura mangana ikitenda ne jijiri ko kole kana what the answer you ekina kikere ekero president ekero mugabana achieta gateba ngai para ya to chandiriga iga ye interchange ya Migori Sirari ya Kisia serikali nyari getie contract de gasoaria igo ya mnyogetie gasiri within 3 months e pare ye karo chipaka ya rete kuna gato gwito mwenye chita yoro chimuna babe kali mpaka ndeta kubeka chita chine kwaro chali bali mirendera chako ikonya kwa ite kali gasi serikali ya ndeta gwito ningirende chikone chinde chitaguchira kwa yabo na kiki ndeta gote ibo a person with the capacity oyetwe pare iri abwate chibesa ekera abwate chibesa sabe kire contract yeke wanga goika na kia karoro chaka ndeta komyo ke speed aikeke gwangu keri akanwe efesi iri agwa kano kolengana ne gasi iri akolire igo muntu tabasa goterena ga iga gusi kuya kire nangi ase bali bachorire ngabone serikali ya storage project nganchionsi uno mwana mitakole ngangu which coincidence teiyo ne capacity ya contractor gukore gasi bwango ekore akore ndo kieke yakanwe egende binte byao na ande contract ndagete mu manyega a contract ni bwa the terms a contract ni bwa the terms rabe pare ko ruguta msiga pare ko myaka 3 so monto de contract na rako egwa akore mokonyoro ngokore wiki mwako ya maneno so pare tira era dia bwa kekere
a contractor is within the timeline. Ekero timeline ya ere na litro akigeturi. We don't have legal basis. Nekero konyora moire chingaki ugose timeline eyo kwanyora nga matukari mobonete gukora imirimo. Amatukari yo contractor anyoriwe responsibility. Ene responsibility ya serikali. Uria de bataisi gasi eyo abantu ba prae upia e contract ngai wini gasi ye kole. Kwanyibule. So amangana ye contract tari ko inuvoro vwa mangana nga serikali ni anje tabantu bense meyo osemba abantu ba kretu chukura osemba ki digambo te bono mochando oyomo oyoko geranje bune murango tebya barayiga digago jaga gwake nangi ya 2027 gutangasa preferred candidate ya ino yobo president ekero mogo chaka gutangasa bo especially abajumbe ndagete mu manya bono ndobwate executive powers yo go decide meradi na cross policy na ande ntobwate chinguru cy'abajumbe urwase bakorwa hose kigavana ekero bakogenda as national executive babe kachi proposal chipara cyandegete eserikali yakiri kansi ekero yakiri kirense bagende ekero bakwikaransa ekwerende cabinet bakibeka chipara kiriye mu arwede proposal nyankurugusi babeka chipara kiri bune proposal bateba in the next financial year abagusimbalirete mbatagete pariye ekogenda nyangoso ya etaiga yagende yarwera tabaka. So eserikali through national executive yere cabinet babeka chipara kiri budget chipara cyo mu cyumbo bonjari kiabi kuchonsi pia tayo mu cyumbo uyu na leta banjari mbobe bari ekere president yako leader of majority na ne budget chairman gochi national assembly babeka chipara kiri budget ekero babeka chipara kiri budget chipara kiri bono cyachaka gokorwa bono rigereria ekero konyoru mu cyumbo yo mabwate chipara kinge che cross gochi chilami oyo ndatabwati ile minetiga omo chumbo yo maybe bintu mbirako na kwachogia serikali ama isatari gotia ama isatari gonyara korora na buyene serikali ta gonyara kogenda ale meko face serikali yaterie para kurunya kiembene bake tago ne saregete mheshimiwa yakore madire dia kona cha set point ite tama tuwe kumanaye ekero konyoro kongo gutangasa nge president ya 2027 matiani bon ipara edaraja ne saregete ya nyamache tu konyara kogenda urigererie president ya maisa asa maiso omatenga rais edaracha negwetaria koranje beke supplementary budget inkeigo etorosire edaracha tu kunyare kiagaro ugusuka okubodunga tayari mwatanga asire mugwate president ngao bono re president yekoro yento kie ebakonye. That's why on my own wisdom une secretary general ya UDA Kisi nkoli request yaba gusiba mintu ntura kana murenga aliyo ito use ntura kana mwano ito twins bitu sunu mu tobeka mache munu tokirekiri totebye serikali ni placing obogambi nini umubwate dokonye una bagere babigeta mache munu bonsi pipa katebe serikali ere yetokonye so that naliyo muchumbara anyare kuligirira ne serikali iga ateba se pale bwato bokomu nali anyare ko ena nokolemu abekira bantestima nali anyare ko face minister ya mache abekira banta mache lakini ochake gutangaza kuralia presidential candidate ino bono iga ya 2027 to kunyara ku face na kiga ko era goikonya uru mujumbo uri okwane serikali biya chirami chiri chinyinge boy goikonya uru mujumbo uri otari gukwane president byo kono gwake egetulinga enyagete president candidate ya 2027 to konya none la migo itaboy mheshimiwa anataka gukuboria ekero serikali ya soire gose kwa irwekero gokyo burai nere buyanga bali motari gochana na kisiasa mtoba amagenderero igere kabere my sister ntobwate policy egotebanga ntobwate department ne chibesa chikurugwa kerasi ntobwate chibesa chikurugu kirase chikurugu ikobona bono chibesa education ntobwate chibesa chia CDF ntobwate ni kilomita gete chikoena no chia kera chire permanent ya segete chipara chiroro bona bono chia kena ni chindi chitage to mujumbe akogendorera gusega bana ekogende gukwana direct as executive chipara chire na project ni chiro executive go decide executive ko initiate kuru cabinet yaena na as a budget chair amanido majority baire counter a national assembly babi chibeka se budget lakini chirikirere chiselected chirikirere chiselected ba ko kerumoto equally every constituency unabone ko kana na chibasa county government kere county gebe kere allocation formula de babe gete kere county ko chibasa cha chiriku kere governor ko chibasa cha chiriku ekolengana no mo barone population ya abantu baro n'abajumbe the same way as CDF lakini chibeza nchirororo chi project is kwerende cabinet eko initiate chibono cabinet de initiate chi project chienze onya baraibense emeyo mbako ire chi proposal ngayaya emechano gite nere kona gite koranje to consider in the next financial year ono onyo mujumbe
tari in good terms with the government ago ikaransa aganye ikintu kirikira arukete digikuruguka asi na kigegocha kwani nekio mujumba bwene ko in good terms uchese serikali tote wonye tari party ya serikali yeri tukeri mujumba bwene ko in good terms ne serikali iga nere bunaro obisi atagitasi kwe agambe gepindi kia yebu ye miaka 5 nere agusike president bone serikali in place so that in case of any emerging issue within its jurisdiction akogenda no bole mwata bwati bwoba atebe deracha ya gusekete ya hunikiri atebe para sekete ya chandikire miaka gete koruko colonialism pare yana korosibwa bono na bakurwe proposal abeko badisive dibya ebe ku proposal na executive as a allocation ni financial year gocha mweshime wangwenyi enki kiragira bukusi bagendere kurangerio bomo kiramagendera agendete gutigara ndara ndi ntekyo bono wanchire yondo nako tebiri nanga ki yande ko project de stoleti ase ngi ndari ko tengo chese serikali ngoro biyo ko ni family na we ko tenge ase state house sa serikali ya rororo umana ko nyorebi ebintu lakini ko era usire ne maya igo bono e point igeze wa kambori na ko lepa kweresa na tonkonya na ko time kwere serikali gake tari ko si no na ward we ko tenga no mwemo singa kicha kiasi no kemanya ko bekubia mweshime wangwenyi ekrasi kiasi no kiaga we ko tenga ne gavana bono jigavana ko chisi abe to bisi jirengene kere constituency we kamotenge buya no murayoro bisi na kinatema ko mujumbe we katenge buya ni president bueno egere mweshime wangwenyi. It is very unfortunate in serikali tubwate mugasuyi gore secretary general ye county agote base television abantu bategerete nga uika otebe bune serikali yagoteba umana kwa magendero andu ma serikali bone batanga abduction yonga uika bwande na mangana abduction bintu bune biga ndata barekana chi bango gwarora iyo negente ke besa abduction ngo abduction kubori umweshimi wangwenyi ekiroko tebanga abajumbe batenge serikali bamaya konyora magenderero kwanyoranga abajumbe mbare bado bari meye serikali korwa ase rugongo rwa gusi nande mbare batari ase serikali ninkige kogeranga gusi yonsi bono ekobarwo gusekero kurigiria magenderero in general na iraine maega yet mbarororo nande bado bari ase serikali kwanyoranga gusi tari rugongo rwensi rore developed ni swali ligi sasa akene kile njo ninganye tote nero mayane batandanga mugara muwe na kiake mpe bali bara serikali fairly unabona nje sita singuru bad lucky umujumbe one na the secretary general and treasurer ya kiombegia serikali bad lucky. No, I'm saying good luck. Good luck. I Okay. said good lucky. I said good lucky. I didn't say no more vacation. Say it. If it actually say it, I can fairly say. I don't know. Oh, nije kwa nini sasa? Mheshimiwa wangwenyi. Ngo, bali bara sasa serikali. Mbapo hata bintu bisinini, neba mbili kwa felt. Mbili different. Kubu abiri, bali bataka sasa serikali. Lakini ebire negligence on that note wanchira ndire na nchangwe nyinga ekero omuntu akora me serikali nero utari gutwara ogore mu bwoko ndako tebe bintata gite bona atara kwana serikali te komenya gusoko niko kolete gintu ngoro I want to disagree with you yagara ndata kuruya mu jumbo yo mu mugambe yo mu kuruwa usiyo kuruwa Anthony Kibagende. Anthony Kibagende ochira se president several times ase mikutano ase functions jabo na ase meetings chirichabo bakumerana but every president several linga ki twara equitable distribution of resources uyu sabiri no kwa watara karaki ataraevo ngobona want to disagree na no muntu taragenda gusaba basabire bono point tumta kwandira na nanga ki goika ukwanirwa ya serikali bali bakwanira bagwatebika igo nina lero swali kwa bona nanga ki bali serikali lakini kwa nanga bada magenderero ekirokore gusi yonsi ne iraine maega lakini ara gote bono kile kiye kogera aba gusi bate vaniti tuchamo ninki kogera etumanyekanite ngantu ne source na ndira kiere sente sana etumanyekanite ngaba gusi wicho kunaoneka na voting pattern yetu muntu ndi kwenye bodi tuko cho president Kenya usia no okere presidential candidate koraki egwakirwe kura eba maite ngantu bagusi ntupu atiruga yemo tugukwana bono natoegu naturuteruga keigo ekirigiriya ekirigito nakiko rotari kwa magenderero nakiko era bono to demani nanga ki na intu gato chamo no tele society ngo chamo no ko ni matiangi ya to demani ki gato chamo under one leadership
matiang not necessarily ngeto ko floating achi ko presidential candidate eto twara ndu muntu ko na madire nyaka kwanle ko rusi ense ya koraki ya tegerera no muntu itu atebire ko kwana kuno yacho retu so bonjali akukwana magana bonjali bakunto yo dispute na ndu bono twachorire matiangi akwane amangana itu ko rusi na ndu tegererwe ali magana ra koraki ache ikire kitwa tuminute ko tebase omugomo gusi usi ebona ase gukwana amangana ya serikali ebirangire bigo kwana nebia kurwe proposal yogoro yo muntu gukwana amangana imbia lakini gutangaza ekirugo gutangaza ekirugo kyo muntu ikaranse to office nga president yeto na reye gochakoba to konyara kogenda bono no bole muno twara issue muna bono ya kwana nga kibageni kogenda ro osaba ebintu byandire gukurugwa ndete ko batebinga na barasa ebintu ebingi mbitakire ko make for up na kunyo ekero umanyete gwakwane materi dabobe nabo ngochi chagango tomatomia maiso tinko nyara gochi chano bole mungu bole ngamarire ngento gitwa kwanete nkwara gonkonya iga abantu ali mbobe bali yani obuwa bambole bogocha ekero kuramo muntu uchi kumusabobosi lakini ekero muntu itumire mo okonyora ngochire ekero ase ekero kwanyara atari konyara kwa ewo bokonyi ya yo bokonyi nkuru bole serikali uyo koni family ogende kitutu jaje north Chavez has done wonders chiparo goita kuna chingiti ogende wali family uka mwino ogana omuli kumuigo gokwana ogende chipara katiga buni maajabu yoli mwemu so what I want to tell you nta ko bateriga yebono tari siasa inje noyo ntori kuli moshahara bwa serikali ntuna bantu toko kule biashara twetenendete this is now the real talk ogwene bwa mangana mboliga abagusiba mintu batiga mangana yanga gutangasa nk'umuntu gitengunero toja kubo president barakira mangana ibono igo ngokora kira goteba mangana igo ngaibo tuangito igo ngataringa otuangira umuntu itu no igo tokurakira so that is in junku ntole bango in daily basis na intwegera baraiba ito batwaroboremu bugo ikase serikali chobisi serikali ni ministerial sections batebe ya tokonyaga ntotagi una bono gento gekundo maneke bara matilda kurwaji ase constituency won chali nkurwa ntotagire konyora kero kindi ebinto abaraiba kubulie ebinto no boremu una bono titubu ati bonjali TVET none ye chi constituency chine chiwadi titubu ati TTI titubu ati KMTC ege dikia ndege kwenye tugu yake lege kubagaria engakiria serikali iri are ngororo bige tigiri ya jetari karusi boke kabake ndesironga so gonte to ko tebinga karon kuligere litokoro sia serikali tubeke serikali in place torengere tinga to kituike ga tubeka na boiga togere tutebe serikali ngaga kitubeke riga ntubu atie umenya ko nyora baraiba ito bachorire basore gati bachakire kuburukania serikali iko yesonkonye bite ono gotokororoka ni big changa bagusiba dina babebale bono torusi to manya kurusi mona tora chichanga fast ndiga ndiga sinini mota kaidi linyi motaragana tata correct mwana minte bintu bibere actually bitatu ikatangani abakamba kalonzo wa campaign ku January baka January ukamba no amagenda agenderete igogoteba gotabanga ngabantu gotabanga batanga siru muntu obo ngana kieko gera batari kwa magendero ubunobuli magendero kyari bokamba oyo ndi natangasa ngo buli arobo president okiyo mutata ngayiruta agenda agora matuka tano boluya tari boyo na mayende akaza to ononye kagotebanga asengincho serikali iri arengoro ryo nero ya rustige tikia ndege serikali ebono ya chira sare secretary general na sobo bakwirani dende kena babwa chinguru bakwirani lakini nataka kukuboya neke gokana ngomusi tatinira konye ndokirete osembuzo loja gato kwana magana twayirukende konye gato kirete nende twayirukende tubone gato rami ya irete ga iga inta checha digidiriga to ene project ya World Bank ya chagete World Bank no chagete 10 years wa corporation serikali ni kana dijiwe is a corporation lakini it is a long process ono ndoka tangana ngaki konye ndokirete gato kirete nothing so ntoko na kungaini unende uri monda iri mupira ngateberera abantu bandi bandere to kora nere ngaki muinangora grabale ayoko ngataguna ngaki pone serikali bija o ayo kubokiba kwa rutero toronge abantu babiri to bukumbi bochire sana bakoraga umugusi na into bono twaitire cyana tubate numbers umugusi bono ga 20 PUC yengi mabot gusi isiko ya gusi baka diaspora eturo 2.4 million abantu tubate chikora chikobekwe edebe
na intunto kwenanete kubeka mesa kurangeri wekere bintu bikobagwa totebe kunangaki na inu abagusi esha irone rie ni konye ndukirete twana koyego bono gatukwana bana bana bakwana bamana koyego kaire gatoleko gerare very powerful bono iga nasinga jawa koraki akukwana ntu iga tukwana bono madina mheshimiwa Darius nabwate ribori asore wate bire buna bono ebunge riokorwa kero kende mubwate nonye TVET institution yet ngwate bana yoro monogeri webunge yo nande nore close sana gochia serikali ningi ayota nyari kwirera libageriga nje na bene kubolia serikali bintu naje bolie bintu kigima yana ekone serikali iri aita naje bolitie kambe kira maje sunu ka 10 million abu William Ruto yore president bono otali omukabira ekara je dali suneka ona mo boliti ngamate bia maje bintu bia serikirega akanga 800,000 insabu abo ngaro siria banta maje ali ngareke bisha maje ali suneka bantu bako so na bene ngo tuwale capacity nimba to uwezo bwo kwana serikali yeigwa ya implement immediately ekero nkurigereria uzia na twarega thie serikali you know abantu abo bonsi bikwara bako na gwake nangi iga ngamatiangi omonto obeire na matiangi na Uhuru Kenyatta na Ruto mono omanyeta abantu abo bonsi ninchi nje mbulete because na politikura na Jubilee tole na abantu abo ni mete character ya matiangi pi ni mete character ya Ruto ni mete character ya Uhuru na ando iso komburi muntu bwate nkole ngia among them I can tell you ntagete ko gotebiga bo ngani kinakolire na kigeko gara nari gerere tinkaganyo mujumbe asukuma manganaya nkanyoranga maiso bari koligerera nibuya na serikali ayengote muri ukwana no mujumbe oro nanginde gocha bono na mutumire several times asukuma manganaya lakini result ndiko brando ke matokeo taralekana ekero nkoligerera na kiko na resa very keenly ekero tari gukwana serikali biyeri in place na ande ke serikali timini tingaru William Ruto bweka ekero tari gukamba none gava na buyotri kuligere ne gava na maiso buyaida na botatebe kisima kera usikwe wodi yao no bomo MC uiku kwane buyobe nta musibuya otwara masikani not only you support agenda as serikali lakini okubwana mangana ya masikani na ile kwatwara agenda ya bantu bao section ya sokuru mechando bwate na serikali yako tegerera na kigeko na tebire ngabuna bono monogoli bwe constituency ya bonchari nkoge nandi kubika bara ibonsi piamo bakoligibiro kubya constituency ya bonchari mbika bana inche bonsi piamo egere turuoro turike memorandum mwenene yo kwerese serikali bono directly ntobwate mechande ye ntotagete TVET ntoteke MPC ntotagete TTI ntotagete tiki asune kagechindege kebere ni stated egere na ituno monchari tonyoresha ye serikali egere ntoge ko nduma mwana minto madili dan kupinga neki tinta getia macha burukaniwe ekera manta abandi banyure tukanyererete na itunga machate ne mebye gatonywe na ndo muntu ndari kurwari ne getade ko buruka ntubutambe ntubutambe to kanyata moto kuburi president abakuzinda mheshimiwa Wangwenyi karamu achingaki nimbwate ribori ko chiasore tinda pinga moto kuburi bo president kurugusi na kinate bakurulitanga ninga moto teyona kwango morenga ariyo yebwe komonyene na ino nyumuntu ko support yumuntu minto achikobo borayi ikinegetekia lakini at the right time egento kutangaza ko mwana yo minto ngo affect ya magendero agusi na kiego romogere on that note na kiego romogere ira morodingo bero ko bupinzani sana buneri kya kwana to kwebori ya enki geko gera around ye atebeti abantu bamwe abonsi piso no monu kirakiri tangaza serikali biya tonyore bintu bona bagwathe chimini saire kero ugendere gukwanirayo which is the right time bobonete guchaka gwakira omweshimiwa Matiang'i koko eko kuchinga kiche campaign yakero cha tangasi mbia mono sana Matiang'i gentango ne kokora bono nyote to ko president Kenya no nyigwete ndeto bono nyigwi Matiang'i nyote to kugamba Kenya bono egere ntueza riri no mugusi atakire bono ego gutukaga gukora mukutano lodwa abantu bakumukwana lodwa buyogo chango atakiro gutuka Kisumu agokole mukutano Kisumu ogo chango atubone tukutoka Mombasa oriji kanisa ogo sasimo atoke Naivasha atoke Kericho Eldoret so that ntageza ko teibaba nonya ne kero muntu atagete kolete ekose ko musengo mbaye berie chiche nyombaga so murangore taliga konyemi akoyesie megete kurugesie igago itayiga oitayigo yeseri kuruaria yamanya gocha ekero tutete chikura gusito iro bugambe bwa busi taliga to gwake nangi gusiga nonywe gotogo itatoko chikuruga ali tokoboche chikimenya kokora gento chichichi omweshimiwa igo abarai bonsi bali batari ase serikali mbabwati masikani ucha ase serikali amangana rago kwana itari masikani yes
Mbe mona sana tokore na se omweshimiwa angwenyi igentongere kwari kuboria. Na kuboriga. Umwana weminto asana we contradict. Tiga to karatiga to kurasa umutima komoke ntonyare kogenderera omwancho murigereria ogendere gutigara ime ya umoroberio yega ngoira na tori na yanda mange. Ah yeah. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moyo chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego nechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke asokubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echo chire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjirio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Ase entunda yende umugaka onkorogo kebacha nigo aracheko kora etaro yae ase chinsemo imeyiriro bya guse. Hallelujah. Amen. Rikakakakakakakaka. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asomuryo otarera bako. Tengo te moka chemisi okoro kebacha na torira bako banege gasense moya okembo mapema ikiere turamanyirira ninga nkitu bwenete okora bako habako nkitu bwenete koba tegogoto twimanyi abako mpara byaba tori kole mogese bituma ayoko rugoragire nyoko byaro taita kore tori bokima lakini taita ko boliga bono bokima bakarta no bwa kiagera no bantu nabako ngutore kole esege tamatuni kyomogusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro chimbo chabo njire cheche Dios la bokulia. Ya kwa no to ngende bako ko ngonda okulia Jesus Christ si fanda omosimba ko ngongori nyoko byara sawa Wote tuatole kirera ndo bwa TV mira. buya kiboreo asi owakanero chombe irenga wakanete moko isato chingi ma umukungu yo kwani omete ne bordi ata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurwa esoko nywa mabano yoko nywa mafubachi wanywa ogirango mata agwese torigerane kwama yakonywa mana bukione rugura egatia ya ndamange Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga
ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsiaria utagiti showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokia riso ryao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate timu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kyonsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kya Mwamogusi. Mwancho morigereria karibu sana kero togenderete kurigereria amangana asiasa kurasa rubongo rwa gusinda boigo amagendero ekero togendete gukwanira ayande amange ayo agenderete gukuna omogusi ase chinsemo chonsi twarenge ase omoshimi wa Eric nare gukuborenga oroche kero kurigereria county ya Kisii ya Nyamira yatumire resources chirie bwate asinchire ndonge Biamana sana. Ega nteka tanga ni kwirana ndi swali onda tukwirana ndi swali ya Sekere County tali gochibe kamo clearly maana no what report ga chiko kotevinga account ya Kisii County ko nga CRF County Revenue Fund account we got over 3 billion chiri account nega asiye county no go to make no go spend chibesa igobone kero chiri chiri account ime ne chibesa otangare osoki bwango kurwe ya account ya serikali ne chibesa chama gendero chikorunga development funds yo kero chibesa chiri account ime what that tells you ne linga development trakorwa kero no ndi yakolire anga chibesa chakorire chatumekire namba ibere kento ekora gote wanga magendero tarakora asinge ncho besa chitalinga no mwako yoka chi aberiro ichiko na accumulate kurwa serikali ya koreta ki kurwe from 2022 to kurwa rayo yo koreta ki budget this money that has kept on accumulating meaning besa chiri ko dispensed asinge ncho asichiwaka no chitakoreta ki tayo na asichiwaka no chi na sama gendero you go I want to say categorically nga as Kisii County itoga iga magendero tara korekana kera mandira korekana anga chibesa chiri CRF account anga chabere dispensed omweshimi wangwenyi ntobwate aba MCA batembere kuboria ninki gekogera chibasa ichi koirana Bueno, nkwarigetie kiro geke yes. Aba MCA bare ase county batembere koroto tachibese chibapanya ninki chikoiranira sekega Limo mwaka bete story kurase TV inengiya yaba MCA bagusunyunto chinyomba baguituba umuntu kujutenda kubolie county nga amagendero na kiaba onyora masangwenya ma mbinyo bugestimu aye amusunyunta
suppression yekora yaba abantu bakabwa kubuli bona abantu bamenyere tubwoba onde kwensi okubolia oro yamagendero na kyatari koba okonyanga no ina macha biko tubuna ko umwana mitata bakalenga the problem with the national government is duplicated to county government kirege nto yako stripped off kurwase county yao wono watch andika aba MC abambali bakke bata biro gote nrobo maene ebara bakke sana abange babo ebari intimidated mbako nyara kubuli okuti kubuli kwa nyoranga kwenyora in a very wrong side of the government watch andika bona because of that bakirire nabaruna bari yeretiga wana sekintu bari yereti nakiyeko gara tubono kuruska one as leaders two kuna bana inchi bali bakugambirwa twachira kata bana ngakiti is high time the governor ebituwena tukuti yakona ko launch again to the budget ili aitetiwe and I implement a budget you from day one to the last day abana inchi banyora magenderero into na county yes ngani county ya Nyamira kindly Nyamira fairly unless to tanga besentino tumeka bia Nyamira to what money in the CRF account that simply tells you they are spending account itabu ati say in the CRF account what that means botumeka bali chibe secho one dollar durigere is that money being used prudently lakini barabo chiarule CRF account chiakaliwe meaning chiachira samagendere amagendero one dollar jokara na wachina ngaki magendera inaro yeah, but the one in Tuga, Kisi County, CRF account, nothing is going on. We have a budget. And I'm going to Senate, Chico, the National Treasury, through the Cabinet Secretary, now got the Chinguru. Choco retain Chief County, get it to me direct. I think that's where we are headed to now. Ekero ogendete ukwanaranga aba MCA abange ba very intimidated. Ekero okurigereria na hande bado noganete kero gekekyobo MCA. Lakini takate ninki okagerete ngakero raso aroro kero kine no nyare ko onchorere go sama onchorere ase serikali ya county. Number 1. Njana akolere as a county government from inception. Actually I was among the first people to get a county government. I have been doing the budget the county. I have been an accounting officer of the county. Recently, I was the chief officer, finance, Kisumu County. Running the entire county, go to Kisumu County and see what's happening. Come and compare it with here. Kerona so ida say county vile to siga number 1. Again to get kiagara abantu baito batari na ko magendero. Yente tangani no ko compromised. Yete no ko compromised. Again ko gara pono iga sina ikeire na so kile siku ya usi na manyo what other people are doing. I want our people to get the same thing. Number 2. Ekero wa so ire ogora edit ko litangani njera wa behave determines like you go to behave entirely akero go to bobora yo. Onde wa so edit ko litangani wa ko ma 3 ko elinga. Ana boko to wa ko ma 3 ko elinga. Inche no ina bantu bamara ni bamanyete. I am very firm in my decision. I can never be compromised. Again ntongo teba kile kitaba ko bono iga bakomo ere unabona nati nene sei tomarani ga campaign elia musikesi marati I was alone. Remember sei tomarani no oyonde our former governor akurwa iga bwate candidate ngao but I stood firm alone nga campaign eli simba pa ngachukua kubororo na and bono I am the same person already disappointed because ega donara ko te yaba antu baito simba ko chakora taramba and I will still stand by those things because inche uno mo MCA gasi anira mngana totoka ngende represent abantu baito ngende ndo chama chiko ngende oversight serikali bona soba ko boko gara magandira tayo no ko oversight serikali abantu bakutwara ubuoba bono bubo butingo chiko botwara I will stand firm whether I am going to be killed because as a leader you die for your people. Mheshimiwa tari ayo mutangani goteba no chiko tena mu ekero marayo ndo basikera kuri ekero na bago chiote baigo nande watebire kero baikire ase abisi egento keria gukore gitangani gose nakia gukora bakakore tamu yae ekeiga nabongo kokore kiagera Abraham bare barorokanire kera bagoso mwako mutangani oyo kabire amagenderera rorokana kegwika gose kakwirani unonye tamu ya kabire takonyara uikirania amagenderero obuna arieteira nande aboso ko ba intimidated totebe no moneno ose bosi yao eratoka nora ase serikali boninga lakini yatokire ngakero kende mwabachani
no monene ugo ogotiga gwikirani amagendere gucenjera kiora nyare kwene kinga chira chiri kwariete gwikiraniri yet motari in good terms no yo kurigete gose ori igoro yao bien sana ekere serikali ya rosa tuguma tengo rarigire structure ya serikali na ihuya sana ekere serikali ya rosa tigwe abantu bari barose tia machiko yense mbanzi spending ndo bile kwa kwande kuchiko banga bitukelimo abantu ba simply bachiko chigwetana n'abantu ba executive. That is why batatenga abantu bakoba bekamu lindo yo baitana ne gavana gusene ne president bachiko sumbuana akibara tenga tatwe kintu katika kirikieke kikoro kwa a budget na rekorani any government entity buna moko yero simwata nanga ki bono iga chiparenga chikobe kumarani isana amachani ngakobe kumarani abere ECD centers bile kabe kumarani bitano agriculture ngakibokora nje nyanzo barani se Italia abantu bakora mama yembe ngoto kura abantu bita mayembe yabe kwe budget ya irwa saba na inji ya ko public participation bone budget ye jana nyo tuweta ne governor ebintu biri kwe mwana mdata ba biri extra biko toka as executive office of the governor was executive office of the president na bina lucy lakini I can tell you usikuri mwana budget ya Kisii County per ward by the chief equal. For example, I buy the 40 million. It is 40 million across the world. To make this 40 million, I can do wonders in my ward. Lakini budget ndio koreki. Let us implement the budget. Lakini nakio ko mayanga no kore amangana manene ne chivesecho yeti ngwanya ko bekiro gike nande to ramanya to got experience ko rase kiro gike. Lakini wose nje bwaka nje ndirabere bwaka nimindo bi account. Ni matena kibyo koreka. Ni matekere gabana ya sinyero no muntu assembly lakini muntu assembly wena takora. I know. I run the government programs. So ni magetena ngaki ke post para yo no montago de no tonga ina ngabana yangire kolege ento. Uno bakora egere gabana yangire kolege ento. We have a control of budget in this country. Okumurikara ndi mama tabina ngaki. We passed this budget. It is not being implemented. And I want to tell you today, control of budget is the only person who can stop any programs in a county. But especially there is appropriation of resources. They can control of budget. They can control the budget. You go no yetu chatumiri kutia say control of budget ya approve. We carry area say budget. I don't give it the biatumwa. Mbira say budget iliba ngete. So entira nero. No na bantu baza zikokora. Injira nekora teki. Nero ekere kaba na yangire pi. Okoli kadiri kutia control of budget kwa matena ngaki. Abantu abango kutudo bali chiwe sikora say county. Lakini these programs charenge as a budget. Chabere skipped. So I want you to intervene. It's program to be implemented because you are the controller of the budget. And that will be whatever abantu wadi yao mheshimiwa nigo bakomanyete buya gose bamanyete ayo no muntu reform ningirende batakorete kiro gike. I want that's a story for another day. That's the no correct research what exactly happened. That's chiko chane. I don't want to discuss that on a national television. Mbiamono sana tugire naso mheshimiwa Darius airote ekiro kurigire nonye oburai bogendreta se orogongo rwagusi no oburai borobuya. Baba bono egende getanga nindete ko from that note ndageta ba kusimon tegerere una moiguru mwana minta kwanira ngase county ya Kisii nayo muraria ndagetobe kero lione aba kusimwensi motegerere mwana kuigwa county ya Kisii ekolalameka ngatera ayo kubesa from national government yani serikali ya Kenya kwanza elina bere nkobwatesia yabeire kuruchi besa sichinga kijita kirigo just county government egere county government chikera abantu paka chiward level chibesechi ekaro chigochicha koroke ngakero the national government is committed to support the revolution so tatinga netoka mujumbe kete tari gotenga buya gocha serikali na bego toka chibese chiri chisire chikire waso ase governor ya inonya kiri ya ino kama hiyo ni mambo ya mtu wenu onya kiri ngono yo ino bono onya tari matiangi onya kire bono simba eto kizimba tayari nabwate chibese icho county government account akonya abantu bagusi be constituency kete nebo muchumbo obo teri kubwatisia serikali etiki entanga neringa chibesa serikali enene yane nabwate sedi nkorwere chibesa muneta kiriwe je county government ya Kisii that's credit 2 mbolinga eka singokoleka nero sire kokoleka njira wakwanire bali ba support county government mbakwana ibiri baro bya kolekanira lakini nje buno position bwe county government ya Kisii ebintu nkorora monone bintu bitakire kokolekana bitarakolekana ekoroke yo ya kwanete narigetie kero kyo bwa MCA lakini atoka na ari kuriye kero gegeke ntari konyara go fit
ekero gekio nkagetema gekanga goswa ekabigete ni biato na rekuri kubika namba 9 gajikomigerio kurukwane gukanga na tigatini kuri gekero gekio go MCA turi ginya sago tokonya tusuke gukichinse mu kindi cyigorake ege ntongo teba bone county ya Kisii na Nyamira umuchano nore county government ya Kisii abantu abangi buno mwana minta kwanda iga abantu babone to kusukuma mangana ya ni CMCA ega CMCA is to do representation oversight amuna legislation korosia machiko CMCA go chikwenda chikaranse no nyamba liba ko support ye governor aba MCA mura aba go Simon tegerere bia nabo go support ye governor agenda go seto ke ole kiama ne governor go seto ko ru muntu bwe governor gutuma ekero mutagete go konya gusi na ne mokonye Kisii county government go semo konya Nyamira ego mugo ikaransa buna aba MCA mwenzi mokore legislation through a chair budget a chair committee budget responsibility again there was a budget ye chebesa kete buno mwana midiri kya kwa naga na liye ko umu ate ko beke budget of 40 million kero mo MCA egere mo korra magendero chi section chaino moro si legislation inse monya akere chikura mo yeti igavana ge kwanga go sign you can now go to the people mata bya bantu ngantu ataka kwaru ke dichwe chinga na iga chigo chi board direct paka chi application igavana yakani abantu bamanye bono aba MCA nigo bakosugume bintu biri gavana yaretire ndogoroka executive orders ibintu biri executive byoka biri bigo depend biko letwe mesa kolengana aba MCA buna baru chi proposal kuri chi ward yawo bono muna to kukwana omochano le Kisii county government bona jena yororire muno momenyo Kisii unanda atakekero kende gavana yare gukora egere bintu bebe yachibese ichichiru cha account eonare ko muboria aye abantu liba gabakorega sine chinguru abantu bakora office aba motivate workers ba county government babe very motivated bakanu allowances chabo at the right time bakanu achibese chabo cyo gokorega asi umushahara obuchinga kigitakiri na ende baigwe freedom yo gokorega asi yabo without interference of powers of executive e county ya Nyamira both of them. If the county governors, right over Kisii and Nyamira, paise go decide by chief officer and director of parastatus and the sectoral committees for the county government. Baba e chinguru chiaba baba angegasi. Chi minister chia Kisii and Nyamira chia uchinguru chiaba chiba angegasi. Without interference of executive or of the governor. Egasi gera koleka nebuya and you will see result chibesa chigo taragusi. Igotinda tebanga ekero bakwe freedom bakolega sigotinda tebanga bakwe freedom baibe igobora because we have frameworks chiko put in place chiko tanga mangana yo boibi no bokuru wanyi gole baba madilda so bono igobana to kwana iga chibe ase kira account no mwana minta kwana ga iga abantu bachande kete Kisii do you know ngabangina bakwa busa se chiro ya suneka bonjari ase nkurwa mbana gwako no mushahara for the last 12 months bana wakuno mushara na bako to busirio bo chabu sunekaria last 2 weeks in wale batanga atire ngambari ko chikwa buso bo chabu bo chiko suneka e obieri ichire suneka kali market yabere ku mo roro no kwa kazi bali bako ende tractor mbana ko ramashara abande bacha bakombori nyemura bono toire none gasi ya muchengo tokore that means chibesa cheito chire in the account ya Kisii nchire ko be utilize in the right way asenge nchaba abantu babu bari mandated to do that job mbari ko freedom to exercise their powers asiga asili baire bagokora so tigo mugavana onyamira no mugavana okisi mosike simbarati kae abarai bakisi county bari chobisi freedom bakorega siabo so tate bari gereri chika chiko koleka na bari geringa manto kibata kire gwakanwa mbanto kiba akaniru gento gete abantu bakaniru gasi yabo ngokora bari CMCA gasi ya ino ekero payments echi bakore bari gelinga oversight chigasi echi governor ya akande chigokorwa ngokoru chire in the right way onya chigokoru in the right way bari put in the county assembly a committee be formed yoko wenda kurodo tanki yeko were egasi ya akane tune governor etara kuru injire take I think that's what's supposed to be mheshimiwa abwase aba MCA no nata kitego komenteranga nerebuya bagende gose baikaranza mu bakwaniririo gerimo ekero obarigirete interest chomo omo menyi boy county ya Kisii abo madil to tararu abo nkona chomo that's why natebanga no bo musani gwe governor onye turabeka lichiko lile lichiko ligo kolegasi na bega banara kwenta isire rako ekirwe 20 chera mataka
akwe chiri bwe 30 endo gurira abantu bakwirira asigete sanduku gose ne transport kwa rusio mobile Nairobi ogoke lakini the next 3 months tao kwa bese hicho lakini bado watu watakuwa kutoka nyumbani iona kinara kwa sababu ai MCMS pia semu abetagenda mubeke metwamu on the absence of the governor and the governor's influence so that you decide you do a better registration a registration yeba konye munyiti county assembly mwenye sugume abeke sei eberichiko nari muranyara gutwara kibesa chisaine muranyara gukorera abantu baine gas independently lakini mugo chaka kubwatia governor tigangende mubwatia ngagandaka moko kora getu that's why nakekoro kuruchi kibesa cyabe twasiri chiko chi county government chikurugwa a president ni anje governor gete ni tamwanja uikekoro gento ge ebwato kechibesa uikebwato kechibesa and that's what I propose to Kisii County and Nyamira etire registration yegweti kibesa gete very specific to words chiko chiko kole into very specific e governor ni tagwanja kibesa chiko kechikoro gento ke chikole meremo nande chisoya asika account no bwate kindi oranyari gukwanira igoro ya obwa matebore igatio mo control of budget na boigo aba governor kiro kurigireria amangana yega yechibasari ndeta gotebiga gento kalkimanyiti nyakango no musubati umuyasana nandi tiganya samu siniga cia gokora no musubati umugusu bato mubiro umugusu bato musubati omuri musubati uri agakorega chiguneri agakorega cia gosabu nyasaye n'abantu baye mwana influence ne kibeza cha maki cha bagavana iyo ikwane kabisa kiagara na temere kurigeri cases chiko reported by the control of the budget chiko reported yaro kangu batemere kugisiria gwetera ase corruption lakini mbali komane kya sengencho omuntu oyo nigabugata begete timu yae na jete ngachungusa ngakora go fauro kole gasi jira gakora na abugata shodi team ekara tumira abantu bali official from the government bagoja gakore gasi ngotomara abantu bande batamanyika indi bakoroto abantu bali no bakore gasi yabo kwamanya konyoranga ere gasi gwike koro in the right way dibali bagota koenda kando bakoegwa a bribe so that a report the sokomnita keire yatoka ngabamanyikande omanya go fauru korosia report buneta keire atariko ba intimidated atariko ba bribed atariko ba kwazi in any way omanya go sokichi report igo report musubati uri abero go sokia igoro ya mangana kibesa kya serikali bora kitumegete bobe urabone kesi ya Kisii agotebanga ebinto bya Kisii mbia nakogende process injira bitakire pending bills kya kanwe binto mbire bitakire bya takire kibesa ki application isinjira takire kibesa gere ko fani meradi gete te koli riko ngana nirichiko with the timelines ebinto binde mbiri boronge na kekora question kya kabeka akateba we cannot be able to allow for further spendings kibesa na kekora bero kana kibesa njigendera gutumeka mpaka kigezalo tari kibesa ije account ya Kisii ingabo no kisinyiro gutumeka no igatangite nkibasa gutumeka bobe onye kiki ntanga nikiatumekete bobe nkira ere subiya neki procedure kiricho bichi proposal kibe claim kitumeke cyarore kanire nkibu atiborito togote banga kanonko ndoro kulemerege sima 20 million nyakanga approve goikoere sebu yanga ki egesima keke kuri 20 million so ebinto binga bunebi na bya begete bikwaso negakora kibese kikwamete na kinare kubuli mu county governor kibese bune kikireme akana abakoli emirimo bali batana gwakanwa abakoli emirimo babe polytechnic ekicha village polytechnics bakorera mbana kuli meshahara yabo abakoli emirimo bande be county government yankorera bali mbana kuli meshahara polytechnic buna kiriba agajeta ba MCA bagajete between 2015 and 2017 kitana koera achikore abeke bifaime bikonya abantu baito chigodi gweta abakoli emirimo bali babusire sune kabatana gwa kuru musharu mwako mogima aenda kana bangi na ngwira ndatora sore so that kibese chikore gento kibese ngwira nande ucha sore omweshimi wangwenyi noko kirine emirimo aba MCA kiro kurikire kurase county yabo babire bakora usaba MCA kurase orugongo rwa general tingo kiri keranje ngukwana nakathingwa trace mangana ni professional a first audit report ye gavana ito ya so kangwa yarora ku office of the auditor general ya bwate ndo tokoro kanga a adverse opinion simply means nga chibesa cha tumetu chonsi pi woche county akara mu dita chite akanyora yenji tumekire lakini kana chite kori yege ndo chitumekete takanyora eto bwate chi opinion ni nyase ogorwara opinion sasa utumeka chibesa kurase office ya auditor general to bwate ye korukunga disclaimer ko ekotabanga ena hakumia ndoji tuatori yakabire iyo korukuna the worst ekoruku disclaimer second last ekoruku advice advice minute nangaki namo chiti korora lakini tindoji
tingi sana geti tindo chino namo chitikororanga amache na agachite lakini nyaro chi amache ayo number 3 iyo ekorokunga unqualified nerengi yake ekotebana ngaki naro chichi besenchi achete naro chichi besenchi tumegete lakini amagoso make na koreteki na rengoro then we have now the unqualified opinion ekotebana chibesenchi achete chitumegete na chitumegete biya igobone county ye atware nto ekorokunga adverse opinion. Adverse opinion, that simply means money was spent, but it was not traced where it was spent. And there are those, even for example, renovated, variations, even to be bono, think got the satisfied. Nega sia ba MC ito ba akora ekero to bata na adverse opinion kurubusi se ito gaiga ekero umugaba no yorengo arwete agatiga unqualified opinion, the best opinion in this country nera atiga to omana koira na to the second last opinion you go I am not satisfied because of that and nenchira yoka oranyare ko teba ngumuntu yonkorare gasi ostari yokora nekero kuriria se audit report na ingioro chikira nyare gokorekana irinda ba MC abaiga bakore obwerere gochasi aba Kenya na barite chira very simple aba MC abaito kera ngora interacting with some of them n'abantu bari very well informed iba bwana nete kwikaransa first stick to their mandate batabe ngantu n'aba MC etwachoretwe tokorera abana inchegasi bairane asegasi yabo mbare bakena gotebi bairanire lakini bacho kwanyaranga yogiri abo ndiriko ibwekana asengencho ebara handifu bona ababande babara abantu bari kuchumuina babonete bairane bakamuina saba bande babwata namo batabenga ki ntobwato bosani lakini ndio turakore gasi tangani bosani mama ngo namba ibere bayicho bari kabiri yugo batenga letters properly and purely oversight the governor unabona that ko why you saw me having a very soft spot in Nyamira County you can see the MCS ebabeke the governor on toes koraiga kwangiri dispute resources ntemes yekirregora bagi tiana niga bamuchukumo tingoli intuse ito gaiga nkwana kuona ritu kerimo bano mwe msio yomo ka kuboringa ba tabanga there are things going wrong kwa hiyo bona ba msia ba itomba bwana leto kama maro jo msio so bo yense mo wichirani yo yenda ko lego mwe msio kweredo manyero tigara kora ukwana ega ntubene tokora na ba msia ba ito kubuka baenda baligeri into their mandate kera nteke tanganya karo aba msiyo ito bachore tubakorere tu after babeto sworn in iba ire tu yento ko induction bakatebi ga twabona tokora iba bona te bagana back to the induction bakore bintu biribata and they are very small they are three na bieleza bagana batanga ki to represent them. How do we represent our people inki kelibata gete? That's why we do public participation. Any program we go in the county government we call it public participation. Chipara dokora siere lie baenda bakase bintu bari presente bitaba na biba bwete ba asiende akabene lie okoro sirichiko unabona mwana mdata baiga ichiko ndira bona takorosi unabona county ito bai ichiko ndira famana ngaki let there be equal distribution of development resources to every county bata bona bako beke FA 50 bagenda bai tigani bata kabana ngati the law bujakara na okoro si budget every ward all factors held constant every 50 million do chama ngana wasite unabona gabana da mo isole ngorosi yebiras ECD usembirenga ngaibire baenda babirigere batenga ngabigore biro amachari mirunga yare anda tenga yare chiye kitali chakachi unabona kitali ile seitali mana nise yakachi tune na World Bank mo gabana itolenga ngwa yare teka kachugari inya kitali itali yaro ko by equipped mo isole lika na ngende TV anga ko complain kisi TV ali bachi toka igore moche pono rende tokubeka malio nende utonga ni pati mu muntu ukura mana kwanda moche ono akinobeka moche turabeka malio mheshimiwa tuta kero tugutigana nayo ndotenga siasa iyo nabekenderete kimanane tekoera ekiro kurigereria abo gusimba nyare gocha mokorosi kiama ekemo nako te yasa kene suma ene boli jana aratalire mo senator nyunga ito mo sani on sana and is my political comment actually to aratalire nere twachire nyamira twachire nyamira tunangisa tu na nini mateno ana bari kibeno barengo twachire to the farthest point yaba kusie usise itu
I don't stay in Kisii. Ngome yetu siko ya usiwe Western Maate. Ngoja ndani Nairobi. Achile Mombasa. Tuachile even outside this country. Umugusio ulio kabeiro kare. Umugusio robono iga. Mbago tatabika ini. Umugusine ruchile bono. Mate kali gatu kiare go tuita etu abisilema. Tuligo soka. Bono tuasokile. Bono tuamanyirenga elinde yo mwaegwe gento. Wikamuchi chamo. Urabona kwamba uri abuya nakiaba imisiaba barakore magendererabe solution neringa kuiga wakareke bachamo murayonde wensi ensi ige ntangete mwe muyi agatanga wana kwa tatu na kwa nini wakuwa moja umuntu murayonde wensi ige ntangete nabantu bale in a group speaking one voice nomo gusio manyira bono nga taringa go chamo nenchirega tu abugata ngana barayi bale serikali batatu to bombamo for their own benefit bamanyira ki unabona sene tonyo ngara tebaya ebiro gebibinde obo MCA obo jumbe obo gavana obo senator obo women rep ebi tukuchukugambira kando lakini for the purpose ya national unity yomugusi tuchukubage induguru to make all our differences aside tuchichamo mugusingo charamu obo chamo no gutwara ikiame kemo you know ndatawana madensi afto kwa ndalwa ndatora mantabonsi para appointed in government tuchakere speaker ya national assembly awade kiam guru Ford Ken and Ford Ken speaker ya senate Amazon ki nani awade kiam tucha muturi Justin muturi awade kiam tucha mose point ne area ke ko ikatoje chamo nisa ya ito tumana kuiwekana ekiagara ingitoko bate bitobugate ndobate kiam kyo mugusi ingitobugate tobate aba MC 45 tubata bachumbe 13 tubata chisana taibere tubata women repubere tubata chigaba naibere tubata. That is what we are bringing on the negotiation table. Coalition bakorosi gosine kiama kiama tokorosi ye totaje coalition is agreed, it's acceptable. There is no way in this country kiama kimoja ngaro chusia kerente orai kiama bigo chamo por un tuenda batano kwa tubata kene tubata na makozo bugata entu tuwa nyumba ya ito tukutara ngaki ngimugwa lake enteka toli kwa magenderero tuko ngimwaita na kara ngaya entu tuweka tole abana pas bari mo mweka bero chumuina bari mo bwate yendo kuchumuina inungo bakora tole pono entu tuwa nyumba ya ito tukuchiera obagineria not necessarily yo katanga ngake tubata nyumba amangana matiangi ndaza kwa ere sekende kera ni maisa chaire matiangi tali bagusiba muteninia akana to be very sincere abantu batene ni matiangi njenzi ya Kenya bili barenge ko protest in the streets umuntu batebe tabe president yabo imatiangi tanga kwana ko umuntu wanga nata gete oba president naende bugusita yere uchakire ko ni matiangi into twakanyora gabo twabugulia twachakara kyo umuntu ngechakana abantu bakurujuko tigankuburi kiagira naye ngo konyora nkai mware mutaringi gwake koko goikamukaga nyabasae na leba gocha kubainyoringa mubwate umurai gose muratwara umurai omonene korwa gusi yamana sana manyete ndagere goro kunga unity ande ndagere goro numbers bintu ibere obomo ne mubara na tutabwate agenda ndo yonsi ne bwate beginning ego chakira intukuru kare na nabatebya etumanyeka ne ko bangye tole abake tuwate a small number nduri ko nyara go tuwate voice like you take number 1 go disputing until small number we have a number by coming together number ibere egente ko dera abana ba cheko to chakeria ntu abwate program ye but the right time had not come lakini wana singe ndabe ko nyaleta mapema tuaibole iliga bugo ko the right time dara ko tiracha igotani ngata ndegitara kera ne bibia tigamona che egende kwa bodi riswali yanga inkinga yaba bachorire baruera bagwakira matiangi nangi konya batari ko muhakira ekara barayaba bajaka gwakira matiangi nangi ekara banyora baherire political gusi tonyi gwete bia kara banyora maswali kuna yangwenya ko uri gavana ekere gavana tara akore bintu biri manye bigokorwa ekara ba emusie bamanyete ba firi bakwe gukiri gukome bagera matanga basinyo ko buri gavana maswali kara banyora baherire ekero yatuka kero kindi maybe nona na baraya babandi batagete bintu gete bataranyora bije kuru asesera kare bakonyora nga mbara ikabia kerasi bone gento to nyare gukwana bono geche chenisi gitu akiri ko bi online no gotangasa nga matiangi tosha na ke goro kwaro je baja gete ko bayo kofio ga nga matiangi na ke goro anko ba call to order
une kisi UDA Secretary General. I'm calling them to order. Baire ngora. Egere mba basa ko salie lieta nganto bwate president. To salie para twara kwa nyara bono iga. Egere batuite ba salie lieta nganto bwato mundo gocha gwakira chikura ederaja tote dekorosia nyamaje terosi. Egere basalie lieta tingegwe KMTC ntagete korosera kubonchari bunembura tingegwe TVET tingegwe TTI ndo basakwira nirigwe tigeto gechindege. Egere umonte minjate benga bantabu abagusi tayari nabo barego batangasira umonto. That's why basogete na kikuwa bodiri biyanga inkigeko gara baganyete jijeni sichikwane matiyangi bamanya kosoka. Iko basoka kwebisa bono maege gara banyora matiyangi akwano ne jijeni. Have you seen? So mbabu ati agenda ngiyana matiyangi iko batagete kope kwa danger matiyangi ko beka matiyangi asare danger. Azinge injuto kutangaza umuntu bono igero taratangasa wenda kubugiye esuguri no muntu ni power muamutangazire nga 2027 uyo na rogo chako kobeto mujeri goti. President yeji karansete kerogo atangazire ko expose umwana minongo uyo na rogo chako ita 2027. President yeji nkira akole myaka yeta taso muntu uyo. So nakeko narwa advice abara ibagusi twara wisdom isaini. Ekero mutagete ko chako beko muntu minori bakonye mubwate birangere liebia. Nyeta di moku ebisa zingi jenisi amulete mu ebise magere moro kana muferete. Kero mutagete kwa kumwana mina maguta mugenda muoni isiku teria basani baino isiku bamoni bya isiku na inde na inwe sensera kero to kurangira ni no bono kwa mfano nyanko bodye kero county bona nkuru bonchari igonko genda mugaso jinsa mu Yesu kondi gikura abanjari bomera ne botuko atebe nga minto mbura mu manyete gato kulite so mukwambe buna bagusinga intuga tegerera iga gatora kwana iga serikali yato bya tuko cyo kama tukaria turangirani kango nabo bagokora tadi yo gwaka gisuguri mugaso igoro finally natagete kurakwa kukuburia oroche kero kurigiriria siasa ya Gusii asenare kero kende abagusi baraike batware ekiama ekemo gose obomo boiga obo gutangazo boikirana nche baba ntagete gotebiga Matilda ekiama kya Gusii we advocate for that torosie ekiama geito kya Gusii na inde tingaje dinga torosie ekiama kya Gusii egere torali bogesaku ya tindi mogesaku nche kiagara abantu babaire bagontegerera n'abantu ebisaku byao unabona nche no Gusii egentege kyarwete egentege kyo gotika mangana kolengeri go yobogesaku abantu bagusiti egente ko mutu complete no Uhuru Kenyatta na William Ruto ekerongo saba Uhuru Kenyatta maje sune kali no muikoyo ku Gatundu taire tituko agateba mune mburembe kwa bodi ringo korandebo nkasaba William Ruto bo nsabu lakini na asabira abagusii nonyi wete na asabira aba unabona atebire ga igamba ne yakana bakolimero basune kaganya bono usengo bakana ari wiki so mutinyo bunabona tosabe ngime cyano nera asigete bunabona tugatebiria abagusinga ruana kurire getigiriga sune kakera na barakiri iko bagusimba nje ekero gotebia ntagete ko gotebi bono nje toni mtindi monto believe in tribalism because na nyode bisa kubini na boko bikwanira bya implement y'eginto byasika byigwa lakini gokocha so mugusio mino kwanyora nero gokobutura amaguru gusio nonyi gwete baba so what we are saying na intwe bune bisa kubinde bigokora tedo twale chama lakini ndari to twale chama ngatora riyo boyogesa kumaga yekyama igo to twale chama eberega pembere lakini tukwane na bali bande baisiko togere tukwane aba coast tukwane aba Tanzania ameni aba Taita tukwane aba kwere aba Borana totale Gusii ameni Kenya ngima onye tutagite kolete kosabegi ntigi yeseri lakini gote na Gusii tujya komonta gisuguri Gusii igo to gwende ncho mwana ito na ene ke gachinga kichoko nyarabu to ira magoro abekere chikezi abekere magana mange eserikali ya kereri in place ye kogamba igo ya maskani aye kwage na ngora ya koletere ginto kero kwanyora kwara benefit kora tenene maega kero ja gotene chinga kichaire abode ya uziba minto jungo gato kwani to konyora umuntu bandire ribu na bono naroche maraga abantu bade bajagera ote maraga ngambu yana kitebina na handi is a statesman umuga ko mororo bwe kanisa naro jabande batebire ko matebia tenene ro one ngakie goika maraga nere bago nabo tukuba ko musaza tobeke maraga ga tobeke nonde tobeke likyangwenya tobeke matiangia tokobeke madire daga na ibune chensi tobaburi ngenchungo ga ngo tokwa kekeranya ekiagera bana atieka goteba abagusina abange baisaine ko buri bo president no no nyonko monyene is a public figure abantu ni public figure bali kusiga so we are not in deficit of leadership egento gyo batagete onyene kyamekyo nabatokorosie kyamageito tobereo ekatokobero lakini tari tokobere kyameki metora me serikali in place no
ODM ne bwate kiama kiabo lakini hata baje abantu bonse pe ODM bonse bari serikali togia serikali ya toire minister wa finance ya toire energy of PS bo interior ntubwate ne birogo binde serikali eri in place na tutware kiama gito togenderere ko yari bagekore mirimo tuyekwane biya tuborie bintu na rituranyare konyora magendero igo igoro yo koikase ke wangu gikorosie kiama gito ntubwate bya mabya gusi ntegeronyigwe ntubwate PDP ni kiama kyo mugusio mindi Kenya Social Congress kekora uno mwana minda tati kengere na kina bole tio boye musieri tanga 2013 ekiabuso ekine kiama gito ekiama ntubwate kiama kindi gya UPA babo nyagara babo monsike nyagi asari party leader so ne bia mabinde binde gatia ekoro te banga toro sie nyomba yo mugusi ndagete go te bia bagusi I want to give you advice tiga mangana mange pere what we want to do abantu chi party leader John Speed to kurangiri mugusi umukutano gusiga turangiri chi party leader chi bia mebi beyonce tokole maja ko tu akole maja ye bia mebi go exist toro sie coalition kwanza ya gusi toye nemu dieta ye biama biribi go exist karo tu arosirie dieta bas coalition ye dieta ye coalition ye tu arosirie to ye fire to the political nini ngakitoko yeroka political parties nini office to be Kevin to be say fine to tu are ekia ekwerende coalition yeto ya gusi to kera kero to kwana igoro ye kiama kito kyo mugusi no monto yo mabakwa na bakana nsa sikite bare geste kia igo ngotera meaning abono kya bere kyo mugusi bado to bwate binde byo mugusi bire bitatu bine wanyibule baba so abantu ababachi cham kero bachichiramo para arabe kemetua mabanda bebi ya mibi to igwane kere kito kutumeka sebyo kosetone mwe coalition ibwate bya mibi yonsiam lakini tari to kutuware kiame ke ngabono tuchake gutangaza ngonto kubwata umuntu to sabotage serikali in place kasi tu akora ne konkorosia serikali yeye ntotagete to korere bintu Matilda allow me interject kidogo yaran kuiba sekondi bere choka ndenge tangani ndatu ko yoro batabaiga aba gusi ko nyento kirete nto irikende aba gera bateba ko nyenguru ni barenga serikali ba tu ibiro ge binge basi bono ekero tukirete nekero tutakireti baurite kore tikie teyo ekero kanye kero tukirete ndo tabata bono kende pi uchuno to takiro kwana ga ande batakiro batabanga ki ko consider bari GPS ibere mukuru nyamira nenye ndikuru kikurukisi ekero to takiro kwana ina bayende ya atatu tari lazima nje ndo kera kinkwa agiri na renga ki tutuare saiga yaito entere go chero ndi formula ndo formula we don't have a specific party to tabanga enere party yomugusi to kwana bana ngena ki yomugusi atware e party lakini ndo atanga kinyenye nero yo mugusi ikikere urata bachichamo tatu ana totally agree with him but ndo kare to bana to tware ni unit neringa oika tutware eruga eyemo mana go chase point ya ai insist sana nga ngoturwani serikali turi kunyurwani na serikali ndo najo kuundweka ko nyurwani ya ko ebintu raila kanyurwani kabisa paka ka street bono nero le serikali ko tunyurwani yake no ene na yara ukyo no no arenge bana ko bakende no mutajirite no segi ali bana nanga ki mwana yo mintu nero barwanire obeire consistent barwanire bana ko mwakende no totari ko mwera kende na singencho muntu tayo tokire okuboria serikali swali nanga ki oyo nere secretary general yabo bakora mwali nitumene kwa serikali yenengia tuje bukatesi mbiamana sana mheshimiwa nindoche aiga kero ndoche otara na changu na chumu okwanirega na yura kongerera bya sana na kiye ko nangu kwana nge serikali yeye igere ko chakira saa moja ya mami paka saa moja ya marwo one serikali yeye igere saa 4 na kiye ko nangu kombule ni te basa kwa magena okonyoro ko konyeka ko ito kwargo cha saa 5 igo mwana mintangwe nyimbi amana so kontakiranga abarai bali bosio bayinyura abande bune mbulembe lakini rende ntwege netenga ki bado uri dukunirigima nabora nyoro ko konya ko witu ko sasa mbiamana sana asingencho yebiro nindoche aiga mparoro bagendere kuboria ko toma maboria abo nindoche ga umweshimiwa wa Darius niga kwegerera serikali kurinde kwanyare gukwaniranga neyo na boigo ni mwanabiashara Kenya goteba serikali yeri tuko baka esikwe na Starline ndoche na bagende to kwanda mangana aye serikali na ndagote banga amangana yechi campaign bono mapema mono tukurigerera Andrew Avuga agoteba mbuya mono sana noyo agoteba ni Frank Kurumarani agoteba nga umweshimiwa oye nere omusike Eric na oya agoteba nga umuralia
ekirengereri kiao giikiraiga uyu namba ya yerete na 51 na uyu igagoteba korwa chinsemo chiri chake birigo iranda akubure nga umweshime wa Matiang'ere onyare gwecokia na gukwanira ukuburia ikiro gikiga mwakwanira eng'ane yu uyu akurukunga Pastor Jackson Nyabuti na Tubato igagoteba na congratulations agoteba nga Davis Soti wakwanire amaene ndoche nga nabange bagendete kolika chi ujumbe gochaiga urinde asingincho yebiro nkorenga noto ogokorera gabo nkoba sekonde ya mo kiro mondo akorere rinde tunyare gusieka biya mono thank you igona ari ko inda apwe program yengo tebaiga igona ari gusaba kwane ngokorera mborio mu county governor Kisi arigeria banjani babwate mechano sana jebuno mono geriobo na retire biro gocha sore abagusi bonsi baigwete abakori emeremo bakora umucyusu nakakora busafi mbana gwakora umwako mugima koranje gabana consider bantabu obakonye birasi bya ICD byagaje tubigatige runjire constituency ya Bonchari kibesa gikire account koranje reko koboko rere ninge yenyara gokonya birasi byo abanafunzi basome bya nane nara gusabanga komoranje mwari gwancha bono tubwate sie serikali 20 egere tonyara konyora magendero kuna natebire Bonchari tete kwaga check MTC ntotagete kwagachirwe TI ntotagete TVET ntotagete negetige chindege kera nesuneka okuna kuwa saba kwane nche bunembura nari rego chase muri naende kumurancha abantu bonsi yase mwabeta ondete yo korwani murenga aliyoye nakina atebirenga muntu teyo rarwani mu gusio mwabo utatiga togokira toganye chinga kichigo ika tokwane ase bono iga tubwatse serikali replace kiarna ya tubabekira orone ribwate nibo yonsi etokonye torara leta chimboto tokoleta chimboto ona boto kwana maika gitu ikotete bia mono morari bia mono sara umweshime wa Eric nanjye kwa keranga bia mono kwanza TV agetembea singe nchiyo to ari baga ndio liko nyana kukwana n'abantu baitu abananchi baitu n'abakenya kwa ujumla nanjye ngo tabanga bia mono sana asa abantu baitu bamarani aso gutegerera nanda singe nchiyo ko toma ujumbe ino nanjye ngo tabaika bagusi egento bono kera nyare ko bakego tokonya kuno mugusie kiagera na murigere no nyese serikali ito ya bono igero ororo tubwate migocio gamba bieka kurubusi uno muntu byo kochorire asikabira chinde chibwata abantu abange ege tokera nyare gotokonya erire to ende ko request ya serikali ye totegerere nekero tola kwana 20 rugeyemo tubwata namo tukwa ni rugeyemo tuchamo erinde ne serikali la manyana nk'abantu abana bakiramo batukero bako bagebinto batuinyura asumo gabano busi umusikesi mbarati onda ko basorora su wanda kwa uli tangani bia mono ngwa ndo ko gore mo cheli marani lakini nada ko sororanga yakitali ya marani tebwati equipped diye bitanda beko yigore tomaba nyakitali bako barororo bagende nyakitali iri kese ngento kwa yotanga igere sub county referral hospital tigatebe yetaliyoka nebintu bireime bibe nyakitali iyo asengencho abantu bitu bamarana barabo banyariko bako kwene gugalia egetingiralia Kenya alikuwa bakekora to the standard gedi ko gestie Gusi Stadium amache wasili abantu baitu kora empowerment ase vijana vya county ya Gusi county yetu ino alikuwa bakekora kana bia mona sana abantu baitu bamarani no otoramo tukaza ndero kwa rama asaba no gantu kwa na siasa lakini ngatoka tabangalinga tochamo no wochamo itali siasa no wochamo asingenjo yogo sabama gendero 2027 ngakaba matiangingo chale yamona sana mbuya mono sana nande ndabariganiri tukaiga elinda iga tunyare kurigereria mangana korende umweshime wa umuske Eric Angwenye nare ukonyorenga umugavana ku county ya Kisii na nyare tukoteba marioga watu kirukuru mocho busungu gwika asinja gitari ya marani nanda nga onde bwensi ora ikasinja gitari ya nyora amarapu amariogo roro yuerabe umuchando kero kende ore ase enyagitari iyo iko kero tokora umoroberio igo ningo nko bairaneria bali bonse bene kinga onyare goikirana mbuya mono korwa ase studio ya kabere Abigail Nyanchama magega yechi kamera nere Wilfred Matundura na boigo oyo ligererio umoroberio igo goika okoera Eric Abuga na abateneneri vegeta senikega toko bairaneria obonsi mbuya mono eto abairenere omweshimiwa Darius Mosoti oyore nere omo secretary general korwase county ya Kisii wiki ya makeri kia UDA na boigo omweshimiwa Eric Angwenyi orangi korwa ase chinse mochiri chamara ni oyoro mo accountant na inde rigeti kero kyo bo MCA ase ward ya mara ni goika ritukoria ngyo ni gokwarenge na inche Matilda obaiwa twara oburigererio bya nande kukwiraneria mbuya mono